Txiv, koj cov niag qaug ncig ntawm ko tsis tau noj li, yog koj sib cav ces ntshe plab dawb, cuam pov tseg. Tsov tom tub dev. Cov tom no muaj neeg tuaj tso tub sab sav tsis xu qhov zoj. Ua ntej nej yuav mus saib zaj video ntawm no, thov nej pab nias like, nias share thiab nias subscribe rau Ab Kub thiab, txhawm kom Ab Kub thiaj li muaj lub dag zog ua rau nej saib mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Lub caij no mas ntuj nag pib nqis lawm, kho phom kom qoob qoob nawb. Yuav mus pw nruab liaj nruab teb thiaj tau coj mus siv tua npua teb tua kauv tua mos lwj tua sai tej. Soj kuv sim tsom sab puav xoos tua tau tsiaj os. Txiv, es niam. Koj niam es pais tom tais los a. Tsov tom tub dev, ua li cas yuav mus xyob txhiaj tas npaum li? Yuav los tsis los lwm lub sij hawm lwm lub caij, tsis paub tias lub caij no luag tej tseem kho phom no los cas? Yuav los tsis los ntsiag to tso es tseem los noog ub noog no tso. Wb nyem, wb nyem. Tsov tom dev no. Nim yog kuv, kuv nim paub, twb kom yus nyem qaib phom yus xwb. Ha, tsis koj las, tsis yog koj tseem yog li cas no? Kuv kov phom ib tav su no na, twb tsis ua cas li ne. Koj los txog ntua koj los hais ob nyuag lo phom hauv yuaj kiag los pob. O, me nyuam dev no, liam txwv dhau na koj niam neb na. Ob txiv yog hais lus kom yoo me ntsis me, yog kuv yog dev ces koj hais tsis yog aub thiab mos, koj twb yug tau kuv. Pab koj tus me nyuam no koj, koj yug kuv los kuv yug koj na, ua li cas tsis paub hais lus li. Txawm yog mos txiv, koj yug kuv, es kuv yog dev ces koj thiaj yog aub mos. Tsov tom tub dev, me nyuam liam, me nyuam xyob txhiaj, koj sim rov qab hais dua ib zaug ntxiv soj. Hais tsis mos txiv, koj pheej muab kuv hu tub dev tub dev no, ces yog kuv yog dev ces koj twb yug tau kuv ces koj hais tsis yog aub thiab mos, koj yog aub ces koj thiaj yug tau kuv yog dev mos. Ces txij no mus ces kuv yog tub dev ces koj yog tsis aub mos. Tas tseeb, tej me nyuam liam no tseg nyob tsis zoo dab tsi lawm, tsis tsav yus qhov twg lawm muab tua pov tseg soj. Thab chaw kuv tsis ua, kawg tuag li os kuv. Chim coj. Thaum laus, laj mloog lub niag suab tub sab nraud dhau li os, lub niag suab tub sab nraud ces puag tag kis no los ces kuv ces tsuas hnov lub niag suab tub sab ntawd quaj tas li tas li tas li xwb, kuv mas dhuav dhau li os, laj mloog tshaj plaws li os. Quaj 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 ua rau kuv noj zaub noj mov tsis qab li lawm thaum laus. Os, koj niam, koj pheej yuav mus quav ntsej dab tsi na? Tub sab ces npaum li no twb tseem tsis tau txaus nws hos. Koj tsis ntseeg kuv yog tias muab tso rov qab me, hnub puav rov tuaj nyiag dua lawm hos. Tub sab mas tsis lam zeem yooj yooj yim li lauj. Tab sis thaum laus, kuv ces dhuav dhau li os lub niag suab nraud na. Yog vim li cas ho mus quaj tag npaum ntawd li tiag? Twb puas xeeb ua ib tug tub sab lawm mas siab tawv tawv kom txaus pob, ua cas yuav mus quaj taug tag npaum, dhuav kuv tshaj plaws li os. Os, koj niam, luag tej tsuas hais tias tub sab ncauj ncab, tub sab ncauj ncab na has, koj tseem tsis tau paub los? Tub sab ces li no tiag lauj. Kav liam, tsis txhob xav ntau ntau pog thaub, kav tsij noj mov, noj mov tag tso kuv mam nqa ib qho pa mov thiab ib qho pa zaub mus rau nws hnia. Txiv ua tsi ne, tav no txiv tseem tsis tau tsum txiv cov qaug ncig ntawd ho. Tsis paub tias twb tav su tshaib tshaib plab, tsis paub ua su noj, tseem yog tub nkeeg dhau txiv os. Txiv, koj sij ua dab tsi? Ab tub, tws koj txuas xwb as, nyob tsis muaj dab tsi ua ces lam muab koj txuas coj los tws xwb as. Txiv, niam tsis nyob, koj puas tau ua su rau wb noj? Ab tub, yus tshaib plab ces yus mus nrhiav yus noj hauv tsev xwb mas, kuv es twb tsis khoom li ne. Txiv, koj tub nkeeg dhau os, twb xav tias ntshe kuv mus tav no ces ntshe twb ua lab zaub mov cia tas. Ab tub, yus twb loj loj lawm ces tshaib ces yus los nrhiav yus noj tsuag tsuag xwb lam as, kuv twb tsis khoom li ne. Cas tej tais diav no qhuav khawv, txiv no tub nkeeg dhau li os. Kuv sim qhia cai rau kom paub kiag saib. Tub, tsum na, tais diav koj, koj niam li xwb na, koj muab ua piam tas tsam koj niam los koj niam muab wb tua. Tsov tom tub dev, ua li cas hais tsis mloog li, tseem muab koj niam cov tais diav tua piam tas thiab tsam koj niam los txog koj niam muab wb tua na, cas mus hlob txhiaj tag npaum li. Hais tsis mloog cas, tej tshaib tshaib plab, koj tsis ua zaub ua su tos kuv los noj. Koj ces tub tub nkeeg xwb, koj ntsej muag ntub ntsiab koj tsis tau ntsuav na, tub nkeeg ces zoo li koj tau mus. Pab, koj tus tub liam ntawm koj, koj tseem muaj cai los txib kuv thiab los? Tsuas pom luas loj luas laib rau qab roob qab hav qab zej qaum zos xwb na, koj tus dev ntawm koj na. Los txog tso es tseem los ntsawm lauj kaub tais diav, tsov tom liam ntawm koj na. Ntsawm tiag lauj, luag tej tshaib tshaib plab, koj es tsuas pom twb ciam tag hnub tag hmo tag hnub tag hmo twb tsis tau noj na, tsis ua su tos luag los noj ces luag kuj ntsawm xwb mog. Tsis tau noj li cas na tub, tej koj txuag koj taug tej nyuag phom tej no ces txawm yog muaj tej no thiaj ua rau koj noj koj thiaj loj hlob tau laus li koj ntag los mas tub, tseem tias tsis tau noj li cas na. Txiv, koj cov niag qaug ncig ntawm koj tsis tau noj li, yog koj sib cav ces ntshe tshaib plab ntawd, cuam pov tseg. Tsov tom tub dev. Quaj dab tsi no yawg hluas? Ib tug neeg laus es txhob quaj dag ntsuav li koj me yawg. Tshaib plab, tshaib plab dhau li, tshaib plab heev li. Tshaib plab li cas ne? Kuv twb nqa pas zaub tuaj koj hnia lawm ne. Tshaib, tseem tshuav nqa mov tsis, twb tsis nqa mov rau kuv noj. Yuav nqa mov tuaj rau koj noj ua tus tsi lawm? Tub sab ces tsis hnia pas zaub li no xwb ces twb yog zoo kawg lawm lauj tub sab na. Ntais los los twb tsis muaj mov rau luag noj li. Siab phem no, ntais kuv los ntais tau los kawg qhov tsho ti ti tsis muaj mov kuv noj li. Yog li es yog tias kuv muab mov koj noj thiab kuv muab koj tso mus tsev, koj puas ua tub sab lawm mas? Teb kuv mas, tsis teb ces kuv tsis muab mov rau noj ntag hos. Ua, tsis teb ntshe tsis tau zeem ho koj. Yog tsis tau zeem ces kav liam los mas, kav tsij yoo twj ywm os. Ua li cas es yuav mus npau kuv tawm tag npaum no li los tej me nyuam no. Yim loj mas yim tawv, hais tsis tau li. Tsis yog es quav yeeb los cas, ua cas es los txog hauv vaj hauv tsev mas los ntsawm lauj kaub tais diav, ntsawm ub ntsawm no. Laj hais tshaj plaws dhuav dhau li os kuv ntuj. Ua cas kuv txiv caum caum neeg tuaj ne, cas kuv txiv suav ciam caum caum neeg tuaj ua cas ne? Tsis yog kuv txiv quav yeeb npab. Ub, zoo li no ces kuv txiv caum ntshai dhau, caum ntshai dhau ces tsis pais tsev os. Cia kuv pais puag tom hav nyuj seb Maiv Puv puas pais yug nyuj, kuv pais nrog Maiv Puv nyob puag tod seb. Caum ntshai dhau. Mob lub siab, mob ob twg, mob ob no, ob tsis pom, neeg tsis paub, mob lub siab. Maiv Pwv, Maiv Pwv tsis hnav siv li. Ab Kub, es koj tuaj los? Maiv Pwv tsis hnav siv li, kuv twb pom dab tsi tas lawm. Ntuj, Ab Kub, koj saib nrab nrab os, kuv hais tias hnav siv li kawg mas. Maiv Pwv es koj tuaj es yos nyuj ib leeg los Maiv Pwv? Kuv ib phaub tuaj thiab tab sis kuv ib phaub twb rov qab pais tsev, ib pliag ces kuv ib phaub mam tuaj nrog kuv tas nyuj pais tsev. Li ntawd los Maiv Pwv, es Maiv Pwv, koj tuaj es yos nyuj no es koj puas ntim mov tuaj, koj puas ntim mov tuaj yos nyuj? Kuv ntim kawg, kuv ntim kawg tab sis puas tas es kuv phaub twb muab noj tas. Yog li ces kav liam, es Maiv Pwv, wb pais noj dej yom? Pais me, Ab Kub, kuv tuaj yos nyuj es xyov kuv, es nta tsuag tsuag es ib pliag kuv ib phaub tuaj es kuv yuav pais tsev. Ces pais. Los lub lub ziab no rais lawm ua los lub ntxub lawm tiag. Yav tas los koj tiag koj nyiam koj tshua kuv thiab koj niam. Ua leej twg ne, ua li cas es ho tuaj nrog kuv tus me ntxhais Maiv Puv da da dej nrad ne? Ab Kub, koj tam no koj keej keej dej os yom? Maiv Puv, kuv yeej keej keej dej puag thaum ub ho, tab sis kuv lam ua tsuj xwb. Maiv Puv, kuv twb tias koj zov nyuj koj txhob los da dej no ne, pas dej loj loj ib chim koj poob dej no ne. Es twb yog Ab Kub hais tias kom wb da no mas. Ab Kub, koj cia li coj kuv tus me ntxhais los lawm tim no na. Tsaus ntuj yuav mus tsev lawm. Aw mas, es wb twb los. Pais mas Ab Kub, cas koj tsis pais? Kav liam os Maiv Puv, kuv tsis pais tsev os. Pais Ab Kub, ua cas koj ho tsis pais tsev? Kav liam os Maiv Puv, koj pais ua ntej ib pliag kuv mam los. Pais Ab Kub, koj tsis pais ces kuv pais os. Ib phauj tau xyov. Ub, zoo li yawg cov nyem ntiav ne. Nyaj tam no yawg kam los ua kuv tus lub noob lawm. Sim mus ho yawg puas kam os. Ub, yawg cuag yog los yawg sab nraug ne. Ub, lawv cuag yog tas kuv sim hu yawg puas teb. Yawg, Xiauj, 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 koj puas hnov kuv? Xiauj, ub, yawg sab nraug, yawg tsis hnov, cia kuv plhaw kiag pem tod ho. Yog ua cas ne, ua cas es dab tsi rov vij voog nraum zoov ne? Tsis yog tub sab tsoo nkuaj tau los cas, los yog muaj neeg tuaj tso ne? Ua cas es tseem dawm dab tsi ntog? Ub, cuag cuag ib yam lawv sawv tuaj pom. Ok. Ub, yog ua cas, ua cas, ub, kuv dim pob, ub, kuv dim, ub, kuv dim lawm. Sij hawm yog kuv tuaj tso koj, wb sawv khiav pais. Ok. Sim xauj soj, ua cas lub nkuaj pliam lawm os, tub sab ho khiav dua twg ne? Cuag cuag koj txhob pom kev qeeb cas lawv rov qab muab wb ntes lawm. Ok. Mas koj dob peb hnub no kuv sab tseg tshav nrog mus tsis tau kev. Cov tom no muaj neeg tuaj tso tub sab sav, sim xauj qhov soj.